Ti Masakbayan. Dagiti ka di nakalapam lakay? Wan bakit? Basit ita tinakalapan. Tadang amin mapaspasungadan na bagyo. Nagdadakkel ti daluyon iti taaw. Anya nga rod ngay lakay. Maala, itulod nak nga rodon iti ayan ti bangka pangilugluganak amang ipan iti ikan iti dakkel nga isla. Bitbitin nga rodan ta basket mo ah. Taitulod kan iti paglugana mabangka. Darasam nga rod, tani. No ado ti makauna iti dakkel nga isla, nalakanton ti ikan. Basit lang nga rodon ti nakalapam, maabutan pa iti nalaka-apresyo. Ala, inta nga rodan bakit? Nakalugan ka din ni nanang iti bangka pangilugluganan ka dagiti ikan, tang? Wan anak. Mapan kakadimutan iti dakkel nga isla? Wantang, dandani man ti panag-eskwela. Ala, ikagumam ti makaturpos anak. Nakaro ti rigat ti mangalap no agbagbagyo. Saan tayo ang makakalap? Ikarik tatang, kayat ko ang makapantayo kumamat iti dakkel nga isla. Basit ng isla to'y ayan tayo. Dadadidigra, masapol ang mapantayo agbakwit iti dakkel nga isla. Sana laka amarga ay dito itakadaratan tatang. Saan a safety a pagyanan no adda bagyo? Wen nga rod, iso nga iti evacuation center iti dakkel nga isla ti paggigyanan tayo no adda bagyo. Adda kumamat mabalin tayo. Tapno makabalay tayo ijay. Bareng matunoy day tangara pa apyo tang. Nabayagan day tangara paap mi. Ngam awan mat ngamin mabalin tayo. Awan paggatang iti ure pagpatakderan la iti kalapaw ijay. Gam dito'y isla ti kadaratan. Awan akin kuko at nababagyo. Awan mangiparit iti agpatakder iti kalapaw. Sa maysa, adu ti dadakkel abilog akakumpetensya ijay tatang. Ne, ada ka matgaya mo dito dakkel nga isla. Nasapa ka di ang nagrobot ti pampasahero a ferry boat? Wala, kadwan a pasahero kat estudyante nga anak ti mangalak akas kada tayo. Ay, nagbasit lang nga rodon ti masapulan tayo. Kobraan pa lang dagiti akin kukwa kadagiti pangiluganan tayo nga umay dito'y isla, tiyendaan, kan pagadalan. Isuda ti bumakbak na. Idinto ada tayo ti may lumlumlum iti rigat. Naanya nga rod kat isuda ti ada kwartana anak ko. Makagatang da iti dadakkel a pagluganan akas iti ferry boat kan cargo vessel. Wan nga agpayso na. Nagrigat ti sasaadon tayo. Agpayso day ta anak ko. Dagiti marigrigat amang ngalap, awan lulong awan da. Kapo iti daytoy arigat. Ikagumaak ti makaadan. Tapno agbaliw mat ti masakbayan tayo. Apay nga da ka dito'y pagadalan mi. Rumbang ko mga ijay pagadalan yu ti ayan mo. Insa miraktain may. Tawan klase mi iti may sa subject. Awan ngamin ti maestro mi. Ngam ada klasik. Sumrek kami ninton madamdama. Umay kalahan kitaan. Mailiwak unayan kan ka. Di nakadimat ka iliw. Mailiw mat ngam masapul nga ito radta taagadal tapay. Mabayag pa iti pa nagturpos ta. Kasla di akong makauray. Iniunay-unay dagiti dadakkel ko nga agturpusak pay. Kayat ko nga iyaon ida iti rigat. Nagrigat ti agigyan lata ija isla tayo. Kanayon amalayos. Kapilitan nga agyan tayo pa ilang ijihay. Taisukat nga ron ti mabalin tayo apagkalapan. Iso nga aganos tapay. Ingkan ija pagadalan yo. Agsakripisyo tapay. Anak, apay akas taunay aliday mo. Nanang, dakas ka di. No sarong karak ni Deborah ije pagadalan da. Kinalikaguman dagiti dadakkel na. Asaan kayo nga agadal iti maymay sa apagadalan. Taamangan no mailawan kayo. Iso atong palem kumamet ti kayat da. Ngam, saan kami mat nga agaramid iti may kaniwas? Di mo maibagad ay ita, anak ko. Among matan ti agtutubo ita. Nakurang da iti disiplina iti bagida. Nang runa no kanayon da ngagkuyog. Saan mat nanang? Ang masapul atong palem ti imbaga ti dadakkel ti kaayan-ayat mo. Pagsayaatan yung matlaang.
para itinasaya at amasakbayan nyo. Agayan ayat kami ngagpaiso. Ngaman-mano kami mat ngagkita. At dan samot panggap mo, iti kolehyala, kanayon alumugan iti ferry boat. Kolehiyala ka di agnagan iti Devora? Di tamot tinadamag ko. Masapul nga agdalan iti dakulak ko dahi di babae. Kasano kuma? Ijay mat may sa a ferry boat ti paglugluganan na iti bigat. Tapang malamtamat. Awan pa'y kinayat ko ajak na gunod, Leia. No kursunadam day jay a babae. At damat kursunadak a lalaki. Akanayon mo't alumugan dito'y ferry boat. Iti bigat alumuglugan ni Devora. Kat di lalaki ako sunadam, iti mat malam. Aramidak mo't amin akabala. Tapno matagikwak day jay a lalaki. Nang taar ko naman. Uray siyak mata, awan makalapad kanya. Armat ni Devora. Kanayon ko makita iti pantalan. Nukas di apa nag-aawid. Kan pa nagsisarek dagiti estudyante. At na nakaidanon kanyak, nagkita kayo kano kini Romy di pagadalan nyo. May pimasyar ijay, tatang. Maamakak ngamin, nga mga numaitulat ka iti kasinsin mo. Pagadadalin da, ngam sa balim at gayam ti inararamid na. Pagamuan ta nagsikog adi na oras, sana na nagtuloy ang nagadal. Saan ko nga ramidan day, tatang? Pangasim anak ko, numakiasawa ka matlaeng. Ibagamon, tapno sa anak amang namnama iti awan. Sa anak pa'y amaki asawa. Napatpatag ti masakbayan ti pamilya tayo. Agyaman ak no kasta ti kapanunutam anak. Da kami ko maapamilyam ti panunutam. Inton makalungaw tayon. Nawayakan ton anak. Ikariktang, saan kayo apaayon iti tarigagay yung agbaliw kumamat ti panagbiag tayo? Pasensya ka na anak. Saan mat apara kanyak laeng daytoy akid-kid dawag. Oh, apay amalmalday ka, guwapo. Apay ngay may kadito'y kabin ko. Dakas ka di? Siyak ti para dalos kadagiti kabin dito'y ferry boat. Adda karbangak amapan iti kayat ko apapanan a kabin. At dakar bangam. Nuawan ti tao. Tagdalos kakat nga. Ngamaddaak mo dito. Kas kala babae, taar sagig kalaunay. Lalaki mat ti panagkita ka nga. Saan mat abakla? Pangasim. Aday wanak dito'y. Oo na yan. Kayat mo kadi, tao may kaikan iti kanam dito'y. Makastrukak iti kusina dayto'y a ferry boat. Sa anak ang mabisin. Sa maysa. At dabalon ko ataraon. Madlaw ko nga daliday kadagita matam. Apay kadi. Ay ayatag ni Romy. Ngam patpatgag mati pamilyak. Anya ti kayat mo asawan? Lapad ka di ti pamilyam iti ayan ayat ka ni Romy? Saan ko ngayon libak kadagiti dadakkel ko ti relasyon mi? Ngam kinid daw ni tatang, aliklikan mi kano ti agsinarak dito'y dakkel nga isla. Gapo ka di iti napasamak iti kasinsin mo? Kasta nga ron. Kaslakat adamang sipsipot kanyak, kat dumanon ka ni tatang, no kas dyan agkita kami ka ni Romy. Ada ka diguram ka ni tatang mo? Saan ko arumbang aguraan, gapo lang iti bukod ko pagragsakan. Kas may nga ama, ti pagsayatan nyo amin, ti adakan ko na. Tinapud no panagayat, napakuyugan iti sakripisyo. Isakripisyom ka di ti panagayat mo kan ni Romy? Apay, adda ka di relasyon nyo iti may sa kadagiti crow iti ferry boat. Dahita ngamin tinadamag ko. Awan, nanang. Ngam kanayon nga umasidag kanyak. Nukas diyang agluganak iti ferry boat. Sa bagay, adda trabaho na ijay. May sa akro. Ngam saan kong ayayatan, nanang? Amuyumat. Addan ka ayan ayat ko. Tika di anak ti pada tayo amarigrigat. Damag ko,
kat saan nga ayunan ti ama na ti relasyon nyo? Saan nga iti kasta, nanang? Ti kayat na, kat saan kami pa yung agasawa. Madanong to kanulat ta. At damot kit di kalintagan na. Tagad adal kayo kat ngarod. Ngampati ka di pa nagkita mi, kat maiparit pa'y. Kasla sakripisyo dahi ta kanyak, nanang. Adaman nakadamaga. Adda kanumot relasyon di agnagan iti Devora ken Romy a kursunadak. Pudno nga taday ta nadamag mo? Apay adyak pa ida nakita nagkuyo. Saan mat nga ulbud di tao anak kaibaga kanya? Duktalam man no pudno day ta. Tano pudno? Ikagumaan ta arak-arakan ti relasyon da. Talagang aramidap data. Uray saan mo nga imbaga. No aglugan to pa'y dito iday di Romy. Padasa mabikutan. Igagarak met nga ibaybayag ti idadanon ti ferry boat iti dakkel nga isla. Sige. Padasak abarte ken tiloko. Tapno mapikot ko. Inton mapanmanendag iti estudyante iti dakkel nga isla. Siguradong aglugan to ti loko. Ke, isayang kat kuntumat kan tigandat ko. Ay, adda ka no bagyo asumungad. Ay, saan mo nga ipamalam ti ipapan mo ijay dakkel nga isla? Sigurado nga awan agbiyahin no malam. No kasta nga adda sumungad a bagyo, nanang. Ay, agrubwat ka nga ruden, tapno makalugan ka iti ferry boat amapan iti sentro nga isla. O, nanang. Sigurado amapan mo't ita ni Deborah. Agawaam nga rod, Sigurado masapa amapan. Taam mo ti tao, asaan makabiyahe inton malam. Saan lakit di apalubusan dagiti Coast Guard nga agbiyahin ton malam? Para mutlaeng iti pagsayaatan dagiti tattao, ti aramidan ti Coast Guard. Agsagana ka anak ko, taitulod na ka ni tatang mo iji Pierre. Masapa siguro ita ti robot ti ferry boat. Taam kanda ti sumungad a bagyo nang. Lakit di anak. Iso nga isagana mo dagiti itugot mo. Takaduan na ka ni tatang mo. Basit matiawit ko na. Uray di na kon itulod, tapno saan ang mabannog. Masapol akaduan na ka, tanasapa pa'y unay. Nasa isaya at no adakaduam. Uray saan kuman ka, takaasim at ang mabannog ni tata. Pakaragsakan nati mangitulod ken ka, Deborah. Ala, ingka agrubwatan. Umay kan, taitulod ka iti cabin mo, Romy. Saanan? Ibagamlangan, no sa dino akabin ti papanak. Si Kamat, kas kalababae akabuteng na ti lalaki. Kabalak ti mapan iti kabin, oray awan kadwak. Adakan ka day na, ngam umayak matlaang ijay no addain nak itulod. Sana pa mapan iti kabin. Agyanak pa lang ni Jebiodek. Oray siya, agyanak mat dito'y. Saan ka diya kayat mo ti mapan iti kabin? Kayat ka nga itulod itay. Ngam gaputadi mo pa'y kayat ti mapan, danggayan ka pa'y dito'y. Asidagtan iti Pierre. Adulakit iti karga iti ferry boat. Tamay salaang ti agbiyahe ita. Wan tatang, umunag kayo ka di pa iti ferry boat? Kayat mo kadipay nga itulod ka iti uneg, anak? Saanan tatang? Agyamanak iti panangitulod yu kanyak dito'y Pierre. Kayat ko matimapan iti view deck ti ferry boat. Sige, di damat siguro iparit, tadakmat nga itulod yu. Amamok ti may sakadagiti crew ijay. Barang no adda ket palubusan nak. Urek patinggak lang iti view deck ti ferry boat. Sige tatang, intayo nga rodan. Biyaga, iti isla. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Amamok ti may sakro ijay, anak. Barang no adda ket palubusan nak nga uray aging galang iti view deck ti ferry boat. Sige tatang, intayo nga rodan. Kanayon ka nga gananat, anak, Nang runa ket addamanin sumungad a bagyo.
Da kayukit di atatang. No umayon ti bagyo. Mapan kayon adagos iti evacuation center. Malayos man dito'y basit nga isla. Wananak, basta nagserena ti mangilugan ka dagiti tattao, mapan kami mat adagos kininanang mo, kan dagiti addim. Imbag to no makaturpusak tatang. Agtrabaho ak iti dakkel nga isla. Ijay tayon tungag naad. Sabay ko maanak. Isungay gaid mo ti agadal. Tay kagumaak mat ti mangisakad iti panagadal mo. Ni Deborah kan ti amana. Sumungat da dito eh. Masapol adidak makita. Bumaba ak ija kabin. Oo, apay adinardaras mo ti pimanaw. Papanama. Mapanak iti kabin. Agsubli ato yung madamdama. Umayak mat nga rod. At dain nakitaan ijay ayan ti kabin. Apay nga itaka lang amapan. Itay ka pa'y anak katakdar iti ayan ti biodek. Itala ang mat anapanunot ko. Dakis ka di. Subyak to ni Deborah yung madamdama. Nung makapanaw ti amana. Anya ti ko nam. Diyak na awatan. Ipigpig man. Awan, adalan na lagip ko. Hi, Deborah. Siya ni Ivan. Ti kapitan iti da ito a ferry boat. Ammom tinagan ko, sir. Awan ti sana makaamuken ka, miss. Kayat mo asawan, sir. Ammom amin anagan dagiti miss ditoy. Mamuak laeng, no kayat ko nga mamuen, Miss Deborah. Tapay ko mga interesado kay tinagan ko, Sir Kapitan. Amom, nagpintas ka man. Dave, sweetheart. Oh, Romy! Ada ka mat ditoy? One sweetheart. Ala, intan ijay baba. Tapno maidisum dagiti awit mo. Okay. Sige, Sir Kapitan. Mapan kami pa'y. Apay anak karupangit ka. Madin sakit ti aldaw mo ita. Mayat ko man, no san asimangpet da dya, Romy. Dinadaal na ti aldaw ko. Aywan, nakita ka naglogan ita eh. Mayat ko man ti rinabak mitay kini Deborah, ngam simangpet kit din. Dinadaal na ti diskartek. Buisit. Malas ang arod. Sapay isayang kat ko kumati plano kita. Kasanun, adamot bantay na. Bastag sagana ka. Inton sumaron no abiyahe. Aramidan tan ti plano. Ilikaw ko ti ferryboat. Tapno mabaybayag ti panagdalyasat tayo iti tao. Kat, maaramid ko matan ti plano ng aramidan kini Romy. Kat nawayak to matan kini Deborah. Awanan ti laped. Dalusan ta ti dalan ta. Tapno nalaka ti dumalyasat. Kukwa itaday di aromi day ti agundaway. Ngam kukwak tumat inton sumaruno. Iso asaan nga agsigsigurado. Dito ika. Tapno agin na sidag ta iti kabin. Sabali ti panagis-isem day di kapitan ti ferryboat kan ka. Kas langyer city mabisin aliyon. Sobrang mat na mabisin aling. Sa anak mat amakan, tapno pagbibisin anak dayja ang kapitan. Deborah, liklikam ko maday di kapitan. Maditigandat na kan ka. Pagkunamat, ama ditigandat na. Madlaw ka dagi titigtignay na. Basta, kaslal yun ti panagkita kan kwa na. Tapno di mo mat ko na. Sige, likli ka. Agyaman ak unay, sweetheart. Ay, nakita kayo itay kanitatang mo asumungad. Iso adi nagdaras ko tibin mo ba? Dito ayan ti kabin. Kabutang mo ka din ni tatang ko? Saan mat? Namamangan mo agdwa-dwa. Numakita na nga agkalugan ta iti ferryboat. Maawatam ko man ni tatang ko. Amken na ngamin ang mapasamak, tinapasamak iti kasinsin ko. Nakalako ka din iti ikay. Well, ang adapay may sa kasaan anak kabayan.
Diya aglaklako itinatang di taigid ti tiyendaan. Inakpay singiran. Malaing kaharod singirunan, tamapantan ijay Pierre. Ang mga numapanan ti pagluganan ta cargo vessel. Ay, tanangin ngin at pampasahero a ferry boat. Ay taad da kaming kabin ang mabalinta pagiladan. Ijay ngay pangilugluganan da iti ikan kat adtugaw talatan no sa dino dita. Sige, inak nga rudan. Urayin nak ditoy, taag kuyog ta amapan ijay Pierre. Ali, taad dapay nga rod mapangkugatangan. Agkita tanton ditoy. Sige, aginuray tangarod ditoy. At datayon dito'y dakkel nga isla. Itulog kan iti pagdagdagusan yu abalay. Saan, tawan mo't nadagsan nga awit ko. Amangan nadamanan mangidanon ka ni tatang. Diyak kaya't asairan tirik na ni tatang ko. Sige nga rod. Tamapanak mo't iti pakidagdagusak. Saan kan nga gliday, sweetheart? Agsakripisyo ta ko, ma. Anya nga rod nga eh. Sige nga rod, sweetheart. Ay, manupay atawon akas to'y talatan. Bayam, tainton makaturpos ta. Uray saan tanton nga agsinsina. Kaanon to nga taday ta? Inton madanon ti tiyempo. Kalpasan ti ulap, agparang tumatlaang tilawag ti init. Kaslasan amadanon day ta alawag ti init ako nam. Saan ka amaawanan itinamnama? Kabayatan asi bibiyag ti tao, at dalat tanamnama. Nakitak ti kaayan ayat mo analiday, idinasabat ko. Ada ka di saan yung anak kinaawatan? Napaay laang, takayat nak nga itulod ija pagdagdagusan tayo, ngam imbaga kasaanan. Anya ka di tidakas na no itulod na ka iji dagos tayo. Jaklaan kayat asairan ni tatang ko. Ada ngamin mangidanon, no kasi nga agsinarak kami ka ni Romy. Anya? Asino ti atapo mamangidandanon? May sa siguro kadagiti estudyante nga agapo ija basit nga isla. Sip-sip mo't day ta kalugaram. Awan ka di kinaapam kadakwada. Sanak mo taman nakiapa. Ngam adu ti agkursunada ka ni Romy. At apag amay sa kadakwada ti mangidandanon ka ni tatang. Intun umay alawas. Isayang kata ti plano ta. Itanyaman nga oras, nakasaganak. Sa dino ka di ti pangipanam to iti ferry boat. At dapat isla iti aglawlaw. Mabalin ko pa nga ipanijay. Agrikos tayo. Sige, intun umay alawas. Aramida kon ti plano. Aramidan ta ko nam. Sigurado nga iti malam nga agbiyahe ti may sa kadakwada. Tawan ti bagyon. Imbaga di ka dum a kapitan. Apasara ijay ferry boat nga igam na ti paglugluganan ni Devora. Ti biyahe apang malo. Mabalin ko mati sumrak ijay. No agrana kami ijay pantalan. Damagak iti kapitan. No anya nga oras da makadanon iti pantalan. Sa bagay, agagayam kayo matkit di amin akakapitan ti ferry boat. May salaeng atawan, malpaskan iti kinapulis nga alalaem, anak ko. Unanang, may santo a pulis to'y anak yo. Ket, awan ka diti planum a pumanaw iti daytoy nalaka a malayos nga isla? Amin ang makaturpos. Pumanaw da ditoy, tada trabaho da. Dagiti lang mabatbati, kat dagiti mangalap, ngawan pagtrabahuan da. Uwen nga rod, kakaasi ti agyan ditoy. Tano adda bagyo, masapul nga umalis da ija evacuation center. Intun addan trabahok, ikarigatak ti agbalay ija dakal nga isla, nanang. Pumanaw tamot ditoy. Angem agsubliak ditoy, tadituyak agumatgatang itiikan nga ilaklako. Umay ka lang gumatang. Ngam agawid ka matlaang iti balay tayo, numakabalay tayo ija dakal nga isla. Ay katuan na sayang met no agtugtugawak laeng. Kabaelak pay met ti agtrabaho. Makaginawan tumat lada tao.
No makalpaston ti anak ta iti kina-nurse. Sapay ko maalakay. Makatawon pa'y mo ti urayon. Mabiit lang nga orayan ti makatawin. Sapay ko mga rod, taado akanayon ti makalapam. Tapno makaanay nga aramatan na iti pagadalan. Isong haroda ka na yun overtime. Taadulat tamat ti makalapak. Pudno unay ti kunam. Makaginawal haang da tao no makaturpustong di anak ta. Sapay ko matawan ti tubang. Maudin atukad na iti koleyo. Saan ka di aday tati sang kapanunot mo lakay? Tapno di ka matuukan nga agururay. Diyak nga rod maliklikan bakit? Magagara naklauna yan. Ada ka di plano nga agabrod no makaturpos tayo? Saan pa'y aday tati arapaap ko? Awan pa'y aramatat nga agabrod. Ah, kasta ka di. Anya ka di kang runaan nga arapaap mo. Arapaap ni tatang, makabalay kami dito'y dakkel nga isla. Asidig iti tiyendaan kan pagadalan. Dahil ti pagtitinulungan mi. Sa bagay, narigat iti basit nga isla apagyanan. Tanala ka kano amalayos. Nababa ka no ngamin. Dahil ti pudno, ngam kapilitan, taiso ngamin ti pagkalkalapan da tatang. Ikararag tayo, makaumay kayo ng agbalay dito eh. Agyaman ak unay kan kagayam. Nagsaya at kagayam. Semestral break mi, nanang. Mapanak di dakkel nga isla. Takasarita, di pagtrabahwak iti part-time. Ag part-time job ka, kabayatan ti panagadal mo? Wala nang. San abale? Basit lang mat nga oras ti panagtrabahok. Saan mat maapektaran ti panagadal ko? Basta saan mo abaybayan ti panagadal mo Tanay, dandani kan agturpos. Una nang. Saan kayo amadanagan? Dandanin pulis to anak yo. Ay na, maragsa kanak numadanon tunday ta at tiyempo, anak ko. Sige nga rod nanang. Patuloy akon. Barang makapagtrabaho ak iti part-time. Lumugan ka kadi? Saan ka di nga awan klase yon ta semestral break yun? Adda sa bali agagarak, ijay dakkel nga isla. Kasta ka di? O sige nga rod. Umuli kalatan iti ferry boat. Agyaman ak. Nandito yak pa lang biodek. Adakan ka dito. Ibagam lang ang noon niya tinapilim akabin. Ta ituludan kalata iti danong mo no kayak mo. Ungag paiso. Awan danong ko. Sige. Ituludan nak nga ron iti danong. O sige, karga akto ti basit a water jug. Taiyag ko ijay. At damat ng disposable abaso ijay. Agyaman ako unay, miss. Awan anyaman na, Romy. Apay amay tiisam mo amasabat ko, ha? Umay ayon kanyak ti gundaway. Adda di takabin ni Romy. Di mawat iti danong. Ada itad ko ken ka. Ilaok mo iti danom. Anya dayta? Apin ni ilaok ko. Tapno di na madlaw nga ilikaw ko ti rota tayo. Ipagnak iti medyo adayo ti ferry boat. Kasta ka di? Sige. Saan nga ta makatlam? Saan? Tawan ti raman da ito ilaok mo. Pulbos da ita. O sige, yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangala ak iti water jug, karga ak iti danong. Sige. Dandani tayo agrobwat. Sana makadlaw day jay. Tawan raman da ito ilaok mo. Pulbos da ito Yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangala ak iti water jug, karga ak iti danong. Ika nga raw din. Dandani tayo nagrobwat. Masigurado nga agbaligi ta iti gandat ta nga aramidan. Rumbang lang. Ala, aggunay kan. Isagana mon ti danom,
nga ipainom mo iti biktimata. Saan mo mat nga awagan iti biktima ni Romy, ah? Anya nga rod ngay, alangan met a suspect. Nay, ado matila kong ita nga ikan. Naranaan da Pedro ti panganti ikan ijay taaw. Ay, medyo mabayaganak siguro itakaglako. Naawan ti manggulpi iti lako. Ay na, naswertyan nyo mat nga rod ita Day tangarod mo ti imbagak kanila kay. No daddo mga men, basit ti makalapan na. Talaga akasta ti mangalap. Numaminsan swerte. Numaminsan mat malas. Huwag nga rod taltalagpay dagiti adda trabaho na itidakkel nga isla. Uray sanda makigasang-gasat, addan pagsamakadanda. Bareng no makabalay tayon tumot ijay dakkel nga isla. Ay sapay lako mga rod. No panawon ti panagbabagyo, awanan ti pagsapulan iti basit nga isla, kadadakkel dagiti daluyon. Wen, ay, nagrigat nga agpayso ti sasaadan tayo iti basit nga isla. Anya ka di intad mo nga inlaok ko iti inuman ni Romy. Pampaturog day jay. Ipantakit di jay sa bali nga isla. Ta ibulos ta ijay akas lataraken. Ngam sana kasta titulagan ta. Idi napanak ijay kabin kat nakaturog. Diyak mat mariing. Mabayag sa makariing day jay. Ay sinalbag ka. Kunak no pagpasaran tatintad mo nga agas. Saan mat tapampaturog? Ay jaske. Di mo mat ngamin dinamag no anya jentad ko. Inlaok mo matlatan. Ay jaske kakit di. Kat pangipanam iti ferry boat. Ay saan mo nga ilikaw? Siyak ti nakaigamit ti kontrol na ito a ferryboat. Awan mabalin mo. Anya ita ti planom? Kat nakaturog mat ni Romy. Nalakalaan. Mapanlaang mat bumisitay ti sabali nga isla. Ay saan ang mabalin? Isublim ti ferry boat. Apay aya adi ka makaidna. Ada ka di parikot mo. Ay, jakman amo. Ang kalat anak ti bayo ak. Kat nalagip ko ti anak ko. Saan ka di nga day basit nga isla? Ada na panan na. Napan nakinita di pag part-time joban na kabayatan ti panagadal na. Sa dino ka no? Ijay dakkel nga isla. Nakadanon nga tan iti ibagbaga na apapanan na. Ay, apay nga, kasto iti marikrik na. Pagkalma amlaan tarik nam. Saan ka agdandanan ta makapadakas? Mas daawak nga rod. Taitalaang amapasamak ti kastoy. Anya day, inak man kitain ti daduma apasat ti ferry boat. Kanya tinapasamak. Diyak mo. At dadakkel abato ang nadalanan tayo. Nadung partisikigan ti ferryboat. Kasla adda danong nga umunog iti ferry boat. Inta kita anuan niya ti maramidan ta. Bareng matapalan tayo pa iti abot apag naan ti danom nga umunog. Adon ti umunog adanom. Dakkel ti abot. Ay, umawag ak iti rescue. Saan ka pa nga umawag? Iwaras ta pa dagiti life jacket kan salbabida. Apay pumadyak umawag. Kat delikado tayon. Maamuanda sa bali arota tinagnaan tayo. Saan ka di nga imbagak namin? Asaan mo apatuluyan ti magna iti sabali arota? Naibangga tayo laki nga ron iti dakkel abato. Darasan kiti. Agkunay kan. Nagkalma ka din tirik nam. Agkabakabaak, ajak maawatan. Uminom ka iti ado-adanom. Makatulong kan ka da ita, tapno makaginawa ka. Iminumak itayon. Ang kaskas di mo't akas to'y lata tirignak. Mala, agtugaw ka lata dita. Agrelax ka. Saan ka agpanunot iti makapadakas kan ka? Sigod kat no amo na nga dak dito'y tiyendaan. Umay nagtulungan dito'y. Saan ka di ako nam nga adda sa bali agagara na dito'y dakkel nga isla? Iso siguro asaan anak ka umay.
Ngumato tayo amin iti Viewdeck. No sana may remedyo. Kapilitan nga aglugan tayo iti salbabida. Kat agkamang tayo iti isla. Adda isla iti asidag. Daro sa inyo. Agkamang tayo ijay. Tulungan na. Baduan tayo iti life jacket ni Romy. Nakaturog pa lang. Payamditan. Ngumato kakit din. No di nagtulungan. Ibagak iti imbestigador. No adda agi imbestiga iti naramta. Oh, sige, darasam nga ron. Baduantan iti life jacket. Wen, darasam! Aglangoy tayo nga ang turong itis na. Alangan nyo dagiti salbabida yo. Tapno adda katulungan nyo no mabannog kayo. Kasano itan ni Romy nga imparabaw mo iti salbabida. Ibarsak ta ka din iti tao. Anya nga ibarsak. No makadanon ti danong dito'y ayan tayo. Iduron kon nga umadayo. Umay to siguron ti bakor nga inawagak a rescue. Inyawag mo ka din. Una, sakbay ang maibabad iti danong iti takaw ti cellphone ko. Inyawag kon. Dandani siguron ti bakor amang rescue pada tayo. Sigurado ang makaswanan. Tasabali tinagnak. Sinalbag kiti. Imbagak namin asaanon na nakaturog ni Romy. Kasano ang maaramid ko ti plano kat nakaturog. Anyaya nga min ti plano. Ha! Di kan ang damag. Tani, umayon ti danong. Oh, makita mo ka dito masidag. Bapur day jay. Adang rescue. Ada kayo matananang? Nakalako kayo ka din? Wen anak, ada dyan ang gulpi iti lakok. Ila ako na kano iti kabangibang adiso. Mayat akarod nanang, saan kayo anabannog? Wen anak, masyanak ka ni Lisa. Agdandanag unay. Saan ka di pa yan nakalako na? Nakalakon. Nga madanagan, tasaan ang nagpakita ni Romy kankwa na iji tiyendaan. Napan kanumot, iji idakkel nga isla. Anya? Apay anapan kano ijay nanang? Awan mat klase. Adda kano napan nakinita a pagtrabahuan na, kabayatan nga agadal. Saan nga taan napan ijay dagusda? Iday tatijak mo anak ko. Agdandanag unay ni Lisa. Agkaba-kaba kano. Lumnadan ti feribot. Languyan. Iduron kun ti salbabida ang nagyanan ni Romy. Nakagalod mo. Saan ang matinag? Adadak ka lapating. Ang turong iti ayan ni Ivan. Ay, delikado da ito yan. Partakak ti aglangoy nga umadayo. Agriing ka mo din, Romy. Tapno makalangoy ka. Marigata na ka mangilang-langoy ka ka. Palyawak man ni Ivan. Tsak mo din makita. Ay, umayan ti dakil daluyon. Ay, tsak mo din makita da Romy ka na Ivan. Ayan nga ta ni Romy. Pinagsina na kami ti daluyon. Ay, balasan ko. Imbag ta nakita ka dito pantalahan. Apay ka di nana? Limnad ka no ti may sa ferry boat, edi kalman. Amangan no adda ijay ni Romy. Anya? Agpaiso ka di day tanana? Awan ka di pay ni Romy? Awan pa'y nga rod, balasan ko. Iso ang madanagan aklaunay. Mapanak man ija opisina ti ferryboat ijay pier. Damagag iti manifesto. Aliman nga rod, balasan ko. Madanagan akunay. Alang nga rod nana, agkalma kayo. Tay nakdamagan di ta opisina da. Ada ka man dito'y pantalan. Ato may masabtan? Aguri ka, abayakas lang matartaranta ka. Karaman ni Romy a pasahero idilim na da ferryboat. Anya? Ni, adayo mo tinakapasamakan tilimnod. Saan adito'y? Dayta di imbestigaran da. Apay kano anapan ti ferryboat ijay. Asidag iti sabali nga islay jayan. Apay nga iti tinagluganan ni Romy. Dayta nga rod ti pagsidsidaawan mi iti ina ni Romy. Kasano nga rod itadaytan? Urayan tayo ti update ti nag-rescue. Barang adda ijay. Inawagan da ka din no paumayan tinag-rescue? Saan pa'y? Tada ka no pa'y missing. Ah,
Agwanawan da pa'y kano iti vicinity tilim na da ferry boat. Sapay napigsa ka no ti dalloyon ijay abanda. Apay akasta ti rupa manag. Anya ti parikot. Lim na tinagluganan ni Romy a ferry boat, tatang. Kat, anya ti napasama kini Romy. Maamuan no sumangpet tinag-rescue. Oh, kasano ana amom dayta? Nagkita kami kanina na Lisa ija pantalan. Napan mi dinama agnumay sa ni Romy a pasahero iti limned. Kat kumpirmado amay sa ni Romy a pasahero, tatang. Ne, apay nga taalim na ti ferryboat. Awan mat bagyo. Dayta kano timbestigaranda. Adayo kano ti limnedan ti ferry boat. Taas sidag iti samali nga isla. Sabali nga isla ko nan. Apay anapan ni Romy iti sabali nga isla. Mas daaw da nga ron. Ta sabali kano arota tinagnaan ti ferry boat, tatang. Nadadael nga ta ti ferryboat. Isu anapan ni Jay. Anya nga ta ti talaga anapasamak. Apay nga daak dito igit ti baybay. Adda life jacket ko. Anya tinapasamag. Adda makita iti medyo adayo. Nakaigda lalaki. Kat adda mat life jacket na. Ay, asit gak. Agda magak. No apay nga adda kami dito igit ti baybay. Timot kapitan ti ferryboat dito eh. Putod ti may saasakan. Agdardara. Tulungan. Ikarigata nga ipan iti sirop ti kayo. Napudot dito'y kadaratan. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Tama nga numadasan iti dara. Mangbiro ka kadag iti mabaling ko nga iyagas. Mangbiro ka iti bulong ang mabaling nga iyagas. Ayan ko. Jack amusar. Nakita ka ije kadaratan. Isunganyag ka dito'y linong. Anya ka diti napasamak. Apay nga data dito'y. Apay nga awan ti may sasakam. Nautunay ti sakak. Aguray kayo dito'y sar. Adda amok ang bulong ang makaagas. Mangsapulak. Tapno maagasan ti sakam. Dara sa marod. Sige sar. Urayin nak dito'y. Pinisan ko ti kamisetak. Kat isutin rapat ko dita sakam. Awan ti bado mon. Dapat patag ti panangespal ko kan ka. Ngam ti pagsukatak. Agyaman na ka. Awan na nyaman na. Sige tayo nak ang birok iti makaagas aruot. Tapno iagas ta dita sakam. Sige. Dayta tao ti makakapo. No apay alimned ti ferryboat. Anya nga tati aramidat kan kwa na. Nga magkakapsutak. Imbaglangan ta tinulungan nak. Inyag nak dito'y linong. Naututo talaga ti sakak. Kinagat nak tumit day jay apating. Awan na talaga ni Romy. Missing. Dida na sa pulan ijalim na dan ti ferry boat. Makipagladingit kan ka. Ngam ko naman nagkamang iti isla dagiti daduma. Saan ka di akaraman ka dagi jay? Awan ka no gayam. Kung natiagnagan iti Leia, nga dua ka no ti mapukpukaw. Ni Romy kan ti kapitan ti ferry boat. Awan ka di nakakita kadakwada adwa? Kuna ka no ni Leia iti investigador. Aga asidagda ka no nga aglalangoy ka da Romy kan ti kapitan. Matlagayam. Apay anila ang Leia ti adda. Imbaga na kadag iti investigador. Anakita na nga daim masidag adakkel apating iti kapitan. Pating! Ay, Diyos ko! Amangan nga rod no. Ay na, yadada yung apo.
Day tangarod ti jak matuod a panunutan. Adda na alak abulong. Pitpitak. Taitapal ta dita sakam. Tapno saan nga agsayasay ti dara. Saan nga tangad adda maka-infection day ta abulong? Saan? Tanapadpadasa kung daytoy abulong. No adda sugat ko. Pitpiten nga itapal. Agsadungan ti panagdara na. Sigurado lang. Ang mga no imbis amagasanak. May infeksyonak pa eh. Saan? Ay gayam. Pinadas ko tinagsawar. Tabarang adda makitak a tao. Ngam awan makitak. Awan sakat agnanad dito nga isla. Adayo nga min dito eh. Kasanon ti panagbiagta dito eh. Awan pa'y umay abar ko dito abanda. Adda nakitak apun ti saba. Kanda dumapay a prutas. Nga do ti bunga na. Ngamsan ko nga amo. Lumabalin amakan. Nukanan ka no ti bilit. Wano bakas. Mabalin amakan. Adda nga ron nakitak an naluom asaba. Ngam na nga to. Adda bakas kan bilit amang mangan. Sapay mabising ako na. Sige. Dito'y kapailaang. Tainak mangala iti kananta. Imbagtada ka diti pantalan, basang. Insardeng da ka din ti agbirok kadag iti duha amapukpukaw. Kinid daw ko nga dapay ko mamapan mangkita, nana. Kuna nga min dagiti nakadanon iti isla, nga awan ka no tinakita da kadarumi ken ti kapitan. Kaya't ka di asawan dayta. Adya akon makita ti anak ko. Jak maawat, nana. Sapay ko tanay sad-sad da iti sabali nga isla. Ang adayon ti sabali nga isla, balasang ko. Di tayo lamo, nana. Ang mga nunayanod ida tinapigsa daluyon. Sapay ko maabalasan ko. Ngam iti kastoy akabayagnan. Si bibiyag na pa'y nga ta. Nag-request ak ano mabalin. Adapay ko mamapanagwanawan iti daddo mga isla, nana. Masya na kadali sa ken Deborah. Di da makatalinaga po iti kaawan ni Romy. No apay nga min anapan ka no ti ferry boat ijay ah. Adayo mat ijay. Adupay ti dadakkel abato iti dayja banda. Day tanganod ka no ti imbestigaran da. Ni matleya ti pagdamdamagan da. Gamdanda ni saan ka no mat ama kasumbat. Adda mangibagbaga. Ama ikulkulang ka no gapo iti napasamak. Natroma siguro mat Agasam ngay. Tanakita na ka no di dakkel apatin nga imbasidag iti ayan ti kapitan ti ferry boat. Imbag no saan nga inalun-on ti pating ti kapitan. Ay, daytan ti jakam mo. Amangan no dayjay pa'y ti makagapo. No apay ama ikulkulang dayjay aleya. Saan kada si katimay sa akro iti ferry boat alimnad? Adda ka di mat kabagyam a survivor? Missing ngamin ti kaayan-ayat ti gayam ko. Kasta ka di. Kasi mati inana akanayon nga sangsangit. Agmay-may sa ti inana. Idi awanan ni Romy. Awan ka di kabsat ni Romy? Awan. Isungain ka gumaan ti inana apagadalan. Tapno makalungaw damot ko maitirigan. Ay. Apay ka di anapan kayo iti dayji abanda. Ah? Ay, diyak ka mo. Nadadaol kat nga ro ti masakbayan da Romy. Kanti inana. At tuwing ti agduduma a prutas. Addan ka nanta. Anya dagita prutas. Diyak mo, no anya tinaganda. Balang siguro a prutas. Taijay bakir ti isla tinangalaak. Awan ka di nakitam di ta abalay a mabalinta pagkamangan. Awan nga rod. Mamakak paikit di. Taulag mo tinakitak. Anya? Amang ano kawan datamat dagiti ulag. Anusan ta dito'y sirok ti kayo. May mayat dito'y tanalayang. Narigat, lumasidag tayo dyan kasamakan. Nagrigat ang tiagyan dito'y kanag. Sapay la kuma. Tada maisarong ariskiwer dito'y ayam ta. Saan ka kumakanayon, analiday anak ko?
Ituloy mo lahat ti mangisagana itinasaya at amasakbayam. Nagsakripisyo ak. Adi kam agkita kini Romy. Tapno matunoy ko ti arapaap tayo. Ita, nagpukaw mat nana. Saan mo asayangan day ta pa nagsakripisyo? Ituloy mo tinarugyam. Oray kasano ti iliw ko kini Romy. Saan ko latalipatan ti arapaap tayo. Ti makaturpos. Tapno makabalay tayo ijidakkel nga isla. Saan ka amaawanan itinamnama? Aginggat saan amasarakan ti bangkay ni Romy? Ibilang tayo palaang asibibiyag. Wen nanang, saan pa'y anatay ni Romy? Gaputa awan pa'y nasarakan da abangkay na. Umisam kamot agay yun. Kanayon la, Biyernes Santo day tarupam. Jak makaisam, aging ga jak makita ni Romy. Ang mga numaapiktaran ti panagadal mo. Ikarigata ka saan ang madadaal ti panagadal ko. Rumpang laang. Saan mo nga ipalubos a bumaba dagiti gradom? Dantani ka nagturpos. Kanayo na kamapan iji opisina ti pantalan. Agpatulong hak. Barang mapandapay kitaan iti daddo mga isla. Amangan no nakadanon da Romy ijay. Saan mat ati panangupay? Ngam itikas di akabayag. Si bibiyag na tayo. Saan mo nabaliksan? Gayam. Masaktan laang tirik na. Sukatan tati tinaltal a bulong. Ana itapal di tasakam. Manipod taptapalam. Nagsardengan ti panagsayasay ti dara. Kasano nga amom amakaagas dagi jay arwot. Da kami nga agnana di jay isla. Kasta ti araramiden mi. Awan unay ti mapmapan iti doktor. Makaagas aruot ti usaran mi. Kasano nga amuyo dagi ti makaagas arwot. Adda kano edi may sa balis. Anay sarong iti basit nga isla. Insuro na dagita. Tamayat kano ti ruot a makaagas. Agyaman na ka. Tadinak binaybayan dito isla. Saan ko ang mairuso kabaybay antipada ka tao? Oray kasano kadakas? Dakasak ka di. Awan imbaga kakasta. Ayun gayam. Anya nga min tinapasamak. Apay nga data ditoy. Mas daawak. Awan apulos malagip ko. Imbag ta nagkita ta. Sika kano ti may sa akru itilim na da ferry boat. Sika ni Devora, saan ka di? Amom tinagan ko. Kasano nga mo? Nangag ko ti inyawag kan kadagiti kakaduam. Anya ka di ti maipay ko kan ka? Kayat ko amaamuan. No apay nga iti adayo ti limnadan ti ferry boat. Ha? Ay, diyan mo. May saak na ang akro. Sika kano ti kadwa da Romy ka ni Kapitan. Nagigidan kami ang naglangoy idilim na ti ferry boat. Idi addadakkel adaluyon. Nagsisina kami. Nakapan ka iti isla ang nagkamangan dagiti dadduma. Ngam apay nga awanda. Pudno ka di nga day masidag apating ka ni Kapitan. Nakita nga imasidag. Ngam husto nga dadakkel adaluyon. Diyan ko nakita no napanandag iti doa. Anya ti malagip mo ang naudi nga inaramid mo. Wenno ayan mo iti. Sakbay ang napasamak daytoy. Nakaidak iti kabin. Idi makapuutak. Mas daawak. Tadak iti kadaratan. Adda life jacket ko. Nakita ka nga ron iti medyo adayo. Aputad ti sakam. Milagro ti napasamak. At dapating anang kagat iti sakak. Tidak kaladaluyon tinangyanod kanyak. Kunak no mataya kon. Ngam ti saludsod. Kasano nga adda life jacket ko? Apay nga awan malagip ko. Nakaturog ka. Idi na idong party ferryboat iti dakkal abato. Naabutan ti sikigan ti ferryboat. Kat immunag ti danam. Sakbay alimnad. Imparabaw da ka iti salbabida.
Inggalot da ka. Tapno saan ka matinag. Imposible daytoy. Apay ajak na kariing. Nang runa, idiimpabado yung kanyak ti life jacket. Balasang ko, anya ka dit imbaga tinakasawm iti opisina iti pantalan. Padasan da kano ti mapan iti daddo mga isla, nana. Barang na isarong da ijay. When tasaan mo't amay may sa ti isla ijay abanda. Nagiin na si dagmet dagiti isla ijay. Babasit kandadakal. Ang awan ti agnanaod ka dagijay nga isla. Day tatimbagada, nana. Iso nga adda kano ibaunda ijay. Iti na ito'y akabayag ti panagpukaw da. Kasanuda nga ta. Adda na kay baga nga ado kano ti balang aprutas kadagiti isla, nana. Adda mapan agwanawan a helikopter kadagiti isla. Agyaman na, iti kanayon mo nga ipapan ija opisina ti pantalan ti ferry boat. Balasang ko. Masapul nga ramidak day ta, nana. Jak makaid na. Aging ga jak makita ni Romy. Puraw day ta napisang akamisetan. Usubon. Apay nga usubak. Naangin dito igit ti baybay, iti sakaanan ti bantay. Mangala ka iti atiddo ka kayo. Italim ti t-shirt mo iti murdong na. Samo itugkal iti kadaratan. Apay nga aramidak dayta. Tapno amo ti eroplano nga aglabas. Nga adda tao ditoy. Maawata kung ti kayat mo mapasamak. Agpaarayat ta, no adda aglabas iti tangatang. Alan, aggunay kan. Di ka matulungan. Tadyak mo't makapag na. Anya ti ko na ti kinasaritam. Balasang ko. Adda helikopter ang mapan agwanawan, nana. Kadwak akanayon dito'y tiin na ti kapitan. Kanayon kami nga agrana dito'y. Iso nga, aramidan na amin akabailan da amang sapul kadagiti missing. Noawan pala ang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan tayo ni Romy. Yung awan ti mabalinanta, anak ko. Saan ka di apagrebenganta nga ipamisaan? No awan pala ang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan ta ni Romy. Ngamawan ti mabalinanta, balasang ko. Saan ka di apagrebenganta nga ipamisaan? Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti ipapan ti helikopter, nana. Tilaeng kaasi ti apo, tinamnamaag, balasang ko. Wen, nana, kanayon ko nga'y karkararag. Ngawan ko matidakas anapasamak ka ni Romy, nana. Day tamo ti karkararag ko akanayon, balasang ko. Kaduam ka di amapan aglako ijay dakkel nga isla ni Lisa, bakit? Ay, nabayag asaan anap-napan. Manipod sapsapulan da ni Romy. Sabay ko mata masarakan dan. Nasa umot ni Deborah, helikopter kano ti aramaton da nga agwanawan kadagiti isla. Mabibit nga agpwesto na helikopter. Nubang ka, mabayag. Imbag kano takadwa ni Deborah ti ina ti kapitan ti ferryboat, akanayon amapan iti opisina ti pantalan. Rumbang asapulen da. Ta empleyado da ti kapitan. Kan pasahero damot ni Romy. Ngam namasapulan dati kapitan, adda investigasyon ang mapasamak. Una, taapay anapan ijay ti ferryboat. Kat saan mat nga ijay ti ruta da. Day tanga road ti dakkel asaludsod. Ada ka di update? Iti parang sapol da kadagiti misi. Maudi ari medyo. Helikopter ti napan nagwanawan kadagiti isla.
No idipay ko mga inaramat dati helikopter. Isong arod gayam. No saan kami siguro akanayon amapan iti opisina da. Jak amo, no ikanda pa iti importansya. Imbag takanayon mo nga si kasuan. Rumbang ngamin akitaan da amin nga isla. Iti aglawlaw. Naimbag. Tanagpatulong da iti helikopter ti militar. Mauding agpay so day ta remedyo. No di dalat ta masarakan. May bilang at talagang awandan. Iti dayjay ngamin akabayag. No iti taaw ti ayanda. Ay, awan at talaga tinamnama. Malaksid no nakapanda iti isla. Malaminak na ten. Manditiriknak. Anya, amangan numang ruging ag-infeksyon ti sugat mo. Awan nga ti antibiotic dito isla. Urayak ka dito ipapatay ko dito eh. Gapo iti sugat ko. Mabit lang, dapat-dapat ka. Nunabara ka ako nam. Apay nga rod malamin ka. Mangrugin na bumara ka. Infeksyon ti sugat daytan. Imbag no saan atita no dayta. Kasano akon. Matayak ka din dito eh. Di kagdanag. Tainap mang kita iti makaagas aruot. Tapno bumaba ti pudot mo. Ang awan mat kaldero apang ilambungan iti ruot. Apaglabar mo kuma. Anya ti aramidem. Kapilitan na pitpitan. Titubog na, ti isapsapukan ka. Papanam ka de, agdardaras ka man. Tsak makaid na. Natagtagainip ko nga agpapaarayat ti anak ko. Si Bibiyang pahinga ta. Iso anatagtagainap mo, ta iso akanayon ti adda di ta panunot mo. Agkalma ka ngamin, patibkaram ti pakinakam mo. Nagrigatan ti kastoy. Mapukawan ka din iti kakaiso na nga anak. Anyangay nga rod, no iso ti na ituding ama pasamak, Lisa. Saan la kuman na nagbirbiro kiti trabaho na? Ay, kasjay lakat nga rod tinapagteng na. Awan ti makaam mo, akas jay ti mapasamak. Linapdak la kuman, idi nagpakada. No amu tayo la kumati sumaro na mapasamak. Di amu tayo mo't asakbayan, wanuliklikan ti saan anasaya at apagteng. Nakaturog ti kapitan. Nga magpigpigir ka. Delikado na ito yan. Urayan na ka dito ipapatay na dito na isadsadan mi nga isla. Pakawanan na. Jaking gagara. Pakawanan na. Agsasaw ang nakaturog. Ringag. Kapitan! Kapitan! Agring ka! Oh, atoy. Uminom kayo iti tubog tinyog. Mayat dayta, apang pababa iti podot. Nangalami tinyog. Uminom kayo kit din. Tapno bumaba ti podot yo. Nagyaman na. Nangalam ka di tinyog. Iti pa nagbirbiro ko iti makaagas abulong apangagas ko kan ka. Nakakita ang iti poong tinyog. Dayjay, ingkarigatak nga inuli. Natayak siguro dito eh. Nawan ka kadwak. Pakawanan na ka. Ne, pakawanan. Anya ti basol mo, kapitan. Sika tinaudi akadua ti anak ko. Pangaasim ta ibagam kanyak ti husto, anapasamak. Apay, asaan nyo akadwa ti anak ko itinagkamangan nyo nga isla. Kunana, idi maitidakkel na daluyon. Nagsisina kami kada Kapitan Ivan. Mas daawak ngamin. Nalaingmat nga aglangoy ni Rume. Hanggang apay asaan anakadanon iti isla anagkamangan yo. Ha?
Kung amin, nana, nakaturog. Anya, nakaturog. Anya ka diti sasawumon balasang ko. Ha? Anya ka din tinaibagak. Napasensya kayo, nana. Saanin nga agsusurot ti bagbagak. Nang runa ta under investigation na. Anya nga tanti na pasabak iti anak ko. Sapay na ko ma, tamasarakan dapay asibibiyag. Apay may kulkulang ka iti nagtugawan. Si kamanan. Pingada kamanan dito Pagdamagan na kadimanan. Nagado kayong agdamdamag. Kapilitan asika ti pagdamagan da. Tanay bagam asika ti kadwa dagiti dua amising sakbay ang nagpukaw da. No di na magdako maiti na minsan. Huston. San matadakas no pagdamagan da ka no awan basol mo? Pabalod ka di. No maduktalan nga dabasol ko. Apay akas la guilty ka. Ada ka di rumbang amaamuan? Kanayon ngamin nga dagdamag kanya. Saan ka maan ano? Nula katawan basol mo. Ngam no adda pa kay naigam iti pasamak. Isu, agdanag ka. Naggapo ka man ni opisina ti ferryboat ti pantalan? Wen tatang. Ngam nadlaw ko akas la guilty di agnagan iti Leia. Kasla day limlimad na. Ne, anya ko mga iti ilimlimad na. Day tati kayat ko adoktalan. Ang mga no adamat kit di pa kay naigan na itinapasamak. Kasano ko mamadoktalam dayta? May saka lang nga babae. Saan yu alalaengan ti babae tatang? Maaramid mat ti babae ti maaramid ti lalaki. Imbahag ta nagsabat ta dito idalan, balasak ko. Ada ka di ibagayo, nana? Masurunak iti imbaga dayjay Aleya. Anakaturog kano ni Romy di nagsisinad ha ijay tao. Kasano ko maanak katurog? Katlimnad nga ron ti ferryboat. Jakman ammo iti dayjay Aleya. Nalaing mat nga aglangoy di anak ko. Ay, saan nga agsusurot ti ibagbaga ni Leia? Kastamat tinadlaw ko, nana. Kasla guilty. Tano sumungsungbat, kat defensive ti panagsungsungbat na. Iso asaan da apalubusan nga umadayo ni Leia. Ado pa'y ngamin kano ti kayat da maamuan kan ko, ana. Maipapan iti ilalanad ti ferryboat. Ijay pantalan ti pagtrab-trabahuan na. Tawan kat nga rodya ferryboat a pagtrab-trabahuan na kas crew. Kasta ka de. Isugayam akanayon nga adda ijay, numapanak ijay pantalan. Masapol ko ti danom. Makaginawa no makainom akitiado. Mabit lang nga rod. Tainak manan umuli itiniyog. Tapno bumabati gurigur mo. Adayo ka di dito iti ayan tinyog. Saan matunay? Gamday talaan. Nasamag ti dalan. Imbaglakit din. Tada nakitam apoon tinyog dito Kat awan mat kabalbalayan dito Amangan no nagpanawan da ito nga isla. Adayo ngamin iti tsindaan kan pagadalan. Nalabit akasta. Tado mat ti prutas dito Una, oray kas kasano. Agbyag ta, babaan ka dagiti prutas. Kadwa anak sa amangipan ka dagiti ikan iti tiyendaan, lakay. Medyo ado ngamin tinakalapam ita. Alang nga rod. Tadamot inakgatangan ni Jacindaan. Nabayagan ajak na panijay. Ang mga nunayalisan ti tiyendaan, adi mo pa'y ammo. Iso nga rod nga umayak met. Kaduan ka nga glako. Kakaiso na ang makabagkatak pa itinadagsen. Alain ta nga rudon, tapno maitarimaan ti awit ta iti pakailuganan na. Kastam kadilatan. Ha, nakabida nga akbot nga agpaysugayam ang naggapoy di banyo. Ay, si kantumot nga min alaklakayan. Mala,
Yung kakatagpalusan. Way kang subjecta ita. Ada ka di pa panam? Mapanak tayo dyan tiyandaan. Inakitaan ni Nanang. Amang ano kasapulan na titulong. Umayak mo, tadagatangok ijay. Inta nga rodan, tapno makasubli ta adagos. Adapay klase tayo ton madamdama. Sapay no makalagip ni maestro kat kumaro. Sumrak adagos. Uray sumagmamanupay a minutos. Datayo matkit iti may ranod no kasjay. Nalaing ba't nga gisuro? Sa bagay. Ala, inta nga rodan. Nay, ada kayo mo dito tiyandaan, anak ko. Ipay kayo mo, iti kaklase. Ay, wan Nanang, nakalako kayo ka din? Intulod ni tatang mo ti sumagmamano anabati, di pwesto ti maisa nga agritritil iti ikan. Itaman pa'y akadwayo ni Tatang. Nakalako kayo adagos no kasta. Dua kami ngamin ang nag-deliver. Iso anapartak kami anak kalako, anak ko. Nasayat nga rod no kasta Nanang. Kunak no saan kayo pa'y anang kalako to may kayo tulungan. Mayat gayam no kadwak ni tatang mo nga umay agla ko, anak ko. Urayak ko man ni Tatang. Ngam dandani matenti klase mi na. O sige, mapan kami pa'y. Ala anak ko, agangad kayo ah. Wan Nanang. Sige, panawan da kayo nga rudan. Ni, apayin kapitan. Anya ti marik na. Malamin ako na Awan mat nga rod ulas anaposkol dito Sige, tainak mangala itinanggang mo abulong ti saba. Isun ti pagulas mo. Tapno saan ka unay amalamin. Nagwigatan na yati kastoy. Awan lakat lumabas na helikopteren. Kapitan, mangmangag mo ka di dayjay. Helikopter dayjay. Ingkalaan ti intugkal mo akayo nga da puraw akamiseta iti murdong na. Iwasawas mo. Tapno makita da ka. O sige, inak nga ron iwasawas ti kamiseta. Sapay na ko ma. Tanda makakita ka na kami dito Mangmangag mo ka di dayjay. Helikopter dayjay. Ala, yung kaiwas-iwas ti kayo. Nga da puraw akamiseta iti murdong na. Tapno makita da ka. O sige, urayin nak dito Sapay ko mata makita da ka. Pangaasim Diyos ko, tulungan da kami. Sapay ko mata makita da ka. Iwas-iwas ko ti puraw alupot. Pangasiyo! Tulong! Tulungan da kami! Delikado ti salon na ti kadwak! Pangasiyo! Nag-request ti helikopter. Bumaban. Mapanag iti ayan na kapitan. Kapitan! Bumaban ti helikopter. Oh my God. Sumalabay ka kanyak. Tama panta iti ayan ti helikopter. Makapanak matlahan iti ospital. Kunak namatay ako. Agri-ring ti cellphone di tabag mo, gayam. Hijak pa'y kat mapuutanan. Gapoy ti pampanunutak. Anya ka di ti pampanunutam. Sung batam kid di no, sino man dito umawawag. Agore man nga ron terwar ko itibag ko ti cellphone ko. Saan mo ta naka-register kanyak ti number? Sung batak man lang. Hello? Sino da ka di? Adan dagiti missing, sir. Mabalin ka di kasaritak ni Romy. Sige, sir. Pakitad man nga rod kan kuha na ti cellphone, please. Anya ka no, adadan? Wan ka no. Itadan ti cellphone ka ni Romy ta kasaritak. Apa yan? Naputad matan. Awanan. Darasam, sikat ti mangawag iti contact number nga imawag. Sikat ki agkol ba? Hello? Hello? Hello, sweetheart. Kumusta ka? Kunami lakit din o awan kayon.
Saan kami ang makatal na kaninana Lisa nga agsubli-subli dya opisina ti ferry boat ti dya pantalan. Aging gana nga imbaon da ti helicopter ti militar. Urayan dita. Cellphone ti military da ito. Nakiusarak lang. Sige, mapanak iji tiyandaan no vacant ti classic. Ipadamag ko kada nanang, ta ibagadamat kaninana Lisa. Awan nga min ti signal iji basit nga isla. Sige, sweetheart. Agyaman ako unay. Awan na nyaman na, sweetheart. Bye. Nanang, adda ka nun da Romy. Nasarakan ida ti helicopter. Ha, ay kasta ka di anak ko. Ay, agyaman tayo iti Diyos. Tadi na ida binaybayan. Wan nga rod, nanang. Iti maisa nga isla kano tinakaisadsadan da. Nagasat na nga rod Tanagkadwada pa'y iti may maysa nga isla. Ah? Ay, wanan niya. Apay ang nagkadwada nga agpaiso. Saan tayon panunutan no apay? Tinasken, si bibiyagda. Agyaman ako na, Diyos ko. Tadi mo ida binaybayan. Awan ka dit klasim ita, anak ko. Adna, nanang. Imay ko lang impadamag tinapintas adamag. Pakidano niyo kaninana Lisa. Tapno makaginawa mo't iti kadadanag na. Wan anak ko, bayam, taibagakkan kwa na, apaman ang makadano nakiji basit nga isla. Itaman pa'y nga imay ka diti balay, Andrea. Ay na, saan ka nga agliday, Lisa? Adda ka nun darumi. Nasarakan ida ti helicopter iti maysa nga isla. Pudno ka di dayta. Ayan ti anak ko. Lumugad da ka nun iti helicopter. Ngam ipandapay ida iti pantalan para iti investigasyon. Mapanak nga ron ijay pantalan. Urayak ijay ti anak ko. Hindi to'y kan nga aguray. Ang mga noado pa iti damagan da kadakwada. Ay na, agyaman akunay iti indanon mo, anasaya at adamag. Awan anyaman na. Sige nga ron, tainak mo tin iti balay. Dito'y nga mintiim mo na nga imayak. Agyaman akunay iti Diyos. Di na binaybayan ti anak ko. Kunaklakit din, no adadakas anapasamak kan kuana. Nagapuan ba kahit sa bali matinagnaam? Naggapuak iti balay da Lisa. Napan ko impadamag di imay imbaga ni Deborah. Anasarakan da ni Romy. Anya, ulitan man timbagam. Nasarakan da ni Romy? Wen, ngam lumugan da pa'y kano iti helicopter ti military. Agdiretso da iti pantalan para iti maaramid nga investigasyon. Nay, ti amok katawanan ni Romy. Saan ko lang nga imbagbaga day ta iti anak ta, tamangan no agladingit. Ay, oray siyak mo't day tamot yad da iti panunot ko. Ay, uray anya ti mapaspasamak. No saan nga ipalubos ti apo nga addadakas a mapasamak. Makalasat ka. Agpaisot ako namlakay. Asino nga iti mangipagarop nga agbyagda, iti kasjay kabayag asan nga amuno sa dino ti ayanda. Agmanuak nanan. Ay na, anak ko. Agyaman akunay iti Diyos, tadi nakabinaybayan. Nakaisadsadham, anak ko. Iti may nga isla, nanang. Inasikasok ti kapitan ti ferry boat. Naputod ti saka na. Gaputa sinakmal ti pating. Anya, kahit ayan na ita. Indiretso may di ospital, nanang. Ngam ti pagsidda awak. Adda nakita nga ingkabil ti pulis iti medyo asidag iti Katrina. Anya nga dyan kabil da. Nujak agkamali. I-video kan i-record dati mapaspasamak iti unag ti kwarto na. Kasta ka de. Di na pa'y siguro imbestigaran. Taasi kaswanda pa'y. Imbaga ti maysa kadagiti investigador, nga imposible adi ka nakariing, no gagangay ka no aturog ti napasamak kan ka. Oray siyak. Maburbur siya anak iti napasamak. Imposible anak katurogak. Anya ka ditikinan mo, sakbay ang naturog ka. Iminumak lang iti danong nga inted ni Lea. Nadlaw mo ka di,
Anag kikinita dagiti pulis, idi imbagam adanom laeng nga inted ni Leia timpawnag mo. Mas daawak nga rod. Uray siya. Jack matukod a panunutan. Saan nga ta nga dalaok ti ininom mo adanom? Taapay anakaturog ka, adi ka pa'y nakapuot. Laok, kunam. Posible nga taday ta. Apay no nakaturog ka, di ka kadimariin, no kasjay nga igamanda ka. Day ta nga rod mat tipagsidsid daawak. Saan ko maakas ta tinapasamakan ka? No di mo inggagara nga impag na ti ferry boat iti sabali arota. Jak ni namnama akas iti mapasamak. No at sino pa'y ti ginandat ko apukawan. Iso pa'y ti nga sa kaso kanyak ija isla. Inturong ti apo, amay may sa nga isla tinakaisadsadan nyo. Dahil tangarot ti napanunot ko. Nakaamirisak. Idi na si kasunak ni Romy. Idi imbagada kanyak akakaasiti na ni Romy. Tagmay may sa nga anak. Nakonsensya ah. No dita ko man nagplano iti kontra ni Romy. Saan ko man na aksidente ti ferryboat. No amukla ko maapang paturog ti intad mo kanyak apulbos. Saan ko nga inlaok iti danom nga ininom na. Ti kayat ko. Kat makaturog lang met. Ngamdak sang gasat. Ta na aksidente ti ferryboat. Saan ko nga mo nga dagam dakkel abato amadong parna. Idi imbagam apang paturog ti intad mo. Imbagak asaan mon apatuloyan nga ilikaw ti ferryboat. Ngam di nakmat ngamin tinungpal. Uy, natarnaw ita ti rupam. Tadan di ka ayan ayat mo. Wan nga rod gayam. Ngam kaasi nga agripaso, ta sumagmamano alawas ti absent na. Imbag tainik kanda iti make-up class na. Amo nga mindagi ti professor tinapasamak ken kuana. Ada konsiderasyon nga inted da ken kuana. Anya nga ta ti resulta ti investigasyon. Adda nga ta madosa, gapo iti kasi pasamak da. Paimbestigaran ni Romy. No apay asan anakapuot iti kasjay anapagteng kadakwada. Rumbang kumaan na kariing, no gagangay lang anakaturog. Unan niya. Imposible nga min ngagpayso, ha? Saan abinaybay anti apo ni Romy? Tanasingpet a tao. Agsingsing petak man mat. Tapno dinak mat baybay anti apo. Kumusta kan? Mayat ka din tiriknam, kapitan. Wen Romy. Sakbay nga ibagak tipod no napasamak kadag iti investigador. Kayat ko pa iti agkid daw iti pamakawan kan ka. Apay at dumawat ka iti pamakawan, kapitan. Imbaga mananday ta, idi at data ija isla. At dadakas sa plano mi kinilaya. Anya? Inikak iti pampaturog ti danom nga inted na kan ka. Apay nga inaramid mo dayjay, kapitan. Kayat ko amatagikuan ni Deborah. Ngem gapo iti dayjay at arigagay ko. Napukaw ko lakit nga rot ti may sasakak. Pakawanan ako ma, Romy. Nukasta. Adda pa naggustom iti kayanayat ko. Ulitak ti akid daw iti pamakawan. Sigurado amadusak. No ipudnok ti amin kadag iti polis. Tangay na podno ka nga dumawat iti pamakawan. Sa anak nga agdarom. Tilangan akin ko iti ferry boat ti mangdusakan ka. Lumagan ti kasom. Tawan mo't natay a pasahero. Pinayaban ka numat dagiti investigador ni Romy. Wantang, may papan iti nadoktalan dagiti investigador. Anya ka di tinadoktalan da? Babaan iti kabil da amang video kan mang record iti saritaan da Ivan kan Leia. Nadoktalan ti naramid dagiti to ha. Anya ka di tinaramid da? Ingagara ni kapitan nga inlikaw ti ferryboat. Ngam daksang gasat anakadong par iti dakkel abato. Kunakon ket. Apay ngamin anapanday jay.
Linaukan dagayam ti agas apang paturog, ti ininom ni Romy adanom, iso anak katurog. Nagdakasan. Imbag taawan tinatay, idi napasamak ti kasjay. Agdarom ka kadimat, anak ko. Nanang, di mawat iti pamakawan ni Kapitan. Mabayag. Kentak-takla iti panagadal ko. Huwan matkit de, anak ko. Tikit di panagadal mo ti into naram, tapno makaturpos kan. Amom nanang, idi adda kami ija isla. Kunak, no saan kami na makaawid. Awan ngamin lumabas a barko. Ay, no saan akanayon amapan ni Dibora nga agdamag. Amangan no didan impasnag tinang sapol kada kayo. Kadwa na ti inamot laeng ti kapitan. Jak ninamnamat tinapasamak nanang. Nusan adimawat iti pamakawan ni Sarayban. Amangan no indarom ko. Bye-bye amon, anak ko. Bendisyonan ti apo ti mamakawan. Nakaswan mat kaya man dagiti dua, gapo iti imbidensya an naala dagiti investigador. Amin nga aramid adakas. Saan ang mailimat? Dandani ka na'y sagmak, gapo iti dakas nga aramid na. Ikagumaan takid diti makaturpos. Tapno makapantayo, ijidakal nga isla. One sweetheart, day tati arapap mi kada tatang. Kastamot kada kami kaninanang. Ti makapan iti dakal nga isla. Nataltalgad tayo ngamin ijay, ngam iti ayan tayo iti agdama nga isla. Managlaylayos ngamin. Ngam no saan mo ta pa nagbabagyo. Pagbiyagan tayo mat, ta makakalap